dur tlang no ta hol sak mek zawk tre to futsal hi khel thei emaw chunga hian field thalai an sa futsal ground tala den lo chu nom siam don lo ni mun a rem sia hei ai lian a sak atan hian a it om khop mai a chak lam ram ru hi man zui na tur eng tan ma om to lo a hian la ol dei doi me heng lai te po fil ram vek khil ani a han lai se a hol a hi he ta hian a mor theiang bera hian va sak ni ta se ala zaw na samai sia ol hi zaw theiang bera hian la tol chho se chuan thlang lama gara he ai hol lian le garas he ai hol lian a sak theinga tin garas po zaw tok tak on thei tur ania ti hian fil lei zol sa ram ren bia lovin lian si lovin ron saringat maya hei om zia om vak lo hle ni kan fil nei chun kan hun ruak nei chun ani to sia volleyball ringat khel theina tiang chi khan om zia nei to lawa futsal te volleyball te basketball te sport item tam theng ber ti theina an ron bun ani lo chuan veng chung tan tang khaina om tlem don hle ni fil po a chak thei ang bera han nek bang han nek deuh ro ka sak thei ra ka ti hian hei chak lama an da ol duaya hei ti hian an sak dan re na hian raman ren lo khop mai an en veli la hei ti hian a ol dei duaya a chak ram la ol hei la lei bal lo ro poi zaw le ni zol chin dal hi chu han nek chak deuh se chu na tha tur ania lai chak ko zong zong hi ol pei ta hi lama kum char lama pain ol doi me ni chuan fil lei sa to sem sem poi tian ol doi a hol hi hian sa chak hret se amo hi a hian a ban hi han fit ruk vel pon han ti lian se futsal ground a leng ni mai tur ni a tuna ri hi chuan futsal ground turang chuan tu thu sam chuan a leng lo ani hei a hmalam pang ani a hei tian ram ol om dei doi me ni a sira hian hian tangkai parking tur po hi ai zaw om thei tur ani lain hol hi an ron salai lu tuka a hmalam po hi zaw lo pa a hol po hi duai chuan an sa te deuh ani tha kan dua thanem ngai na sia hei lo ram tha thang kan nei to lo wangin in thu thona ni han sa zo phot mai se ang tiang a man thei nge ani ti chu kan la sa je tu ra nga yang